Nisip vs Aki Episode 3 Salesman Yak. Kuali minyak kuali minyak kuali. Hati. Ay, payah hidup ko le masuk pandemi ko. Na ada orang na Bali do, kamaka di juwa minyak ko lai. Ko makan ko malam ni ta kamaka jadi biti ko minyak na laku-laku do. Baalah din ko sampai yo kasi. Ada yang sampai ke psikolog kali ako. Ako rumah ni cipe patang aku dilalah lo nya dan itu tabung ko ya. Tak terlalu dia tunggu di ko do. Di dilalah tahu di situ tabung. Ba ame ko le. Tapi uni itu lai mapiti. Pandai-pandai dan beko merayunya nak. Atau beko di halinya beko minyak dan ko agak sabuah atau dua buah beko. Alah yo teh kok dilalahnya seperti tabung beko. Ah itulah resiko dan lo tuh. Iya. Dijual ada beko ni. Kuali minyak kuali minyak kuali minyak kuali minyak kuali minyak kuali murah saja murah kuali. Kamau nih petang biasanya duduknya sih mau ngotong-ngotong aku. Kan ada ini nampak tuh. Nih Cip, semada, nih Cip, minyak kuali terbaru nih. Mau nih kok. Lo bala to may ruwa. Ating karajuri man to ikon selesai lah. Ila lalat ya. Indak kapara karambie. Nakamay solo den. Ko to laban pe den. Ini waran tiyo lo gae ko. Ya Allah Tuhan. Sadu Allah den lakuan sadu Allahnya ko. Aduh. Na may ruwa may imbo jo. Siya lo lapaja ko. Ko la ko dulu. Ila Allah Tuhan. Kuali aja tuh lah. Maiwa. Ya Allah. Hari le jamara ko la tinggi lo di kuah na iyo ko do manyisu ko do bisok le sambuang le kuah. Mai ruak jo le aja diang la indak talok sepatu tabuang diang jo balok do ko bade. Den sinso muncul tu ko le aja le mai ruak mau ka ko dia ha. Mangaja ko bari lai. Ha? Kamu tarin juang lai. Sabar je ni cek diang. Talok dia diang ko bentuk kuit di beda. Merang jo ka mangaja ka bari lai aja urusan nang kamari lai kecet. Kan yang pukang je gua ha. Kan yang pukang kan. Indah. Pas sinso ni di tangan yang gua. Banyak na cerita ko. Ada laki-laki bantu ikut diang. Aja nang jojon ko le. Cek diang le. Nampak dia ada laki bantu aku. Aja diang le mangajong kamari lai ha. Talaga ang den. Talaga kanila ka jo sebatu tabuang ha. Sapa puli surah ang leman na ko. Ya Allah Tuhan. Nampak diang ko lalatian den diang indak manjinso diang ko ada nambiak jo karajo ko. Kama keseparak nak ada latih yo diang ko mangajo diang lo kepatang panci yang ojo ngaden. Ada lo kicua ko ada ko. Kuali lo ka ojo kaden kana diang le. Banyak na cerita ibu yang kau mau tahu langsung kau. Konya, bukan mau tanya. Ambu punya barang baru di Uni Barang-barang Anja. Uni hobi masak kan? Ada ya lah. Anak laki jana dia kemakan ban ke masak dan diang dok pindah dia ke masak diang. Ini lebih hebat lo pada masa-masa sedih. Banyak kecil pandai lo kecil bala. Lalu tu nak kau jual ke den lai. Apa? Aku awak sarankan kuni cie anca Uni pakai minyak manis. Kuni lebih higienis, alami, orang awak punya. Dan besar peluangnya kok untuk pakai pengawet tu nak ada dah Uni anca untuk kesehatan anca banyak. Jadi ada lu ada kalau untuk ka masak dia aku anak je laki dia ka makan silik minyak lo apa kau jual kau minyak kuali yang jual. Berapa kilo dia ukurannya? Ada yang 1 kilo, ada 1 kilo. Ikaw lang batang ka diang ko daw. Oh indah. Pati lo teh ni ambo ka dia tahu tapulo. Koperasi batang. 8 kilo ko la kuali lo diang ko. Murah caliak lah dan cuba lah dan yo dia ka masak sambal ini kuah sambal tukai jadi yang patai. Malam ko dia kambek godok pisang lo diang. Iko lo jual gini ba idu yang tu kini dan kicau mana nak.
ndak sa dua lapo batang ko perasian ngi cie manana. Atulang nga pancilo. Ayo. Tu kini la minyak lo ba ai dia suana ang namo sia suana nyo ko. Ba ai dia di marang gaya di main dok bakoang. Bentuk ko banang kami cici orang kai kadang ko. Ade kalau kami minyak untuk makan ko biarlah dia bali ko. Biarlah dia borong sedolahnya dia angko ko barang. Yo serius ni ko. Biarlah. Ade pada menceceli orang pada ko nak kicen kau ang kia pada mama liang ang ko apapun jenis kerajo dia yang penting halal. Ade lah ko ambil ko. Ko nya ambil sadonyo ya. Ade ambil sedolah ko. Kanang lang tu. Minyak kuali yo. Iko minyak orang awak ko. Minyak orang awak orang Pinang punyo ko ni. Aku lebih saya lihat lalu pasal. Bisa kelancap pesan kawan ni ya. Jadi bertanya deh kau ang wang itu yang bawa tu itu mana tragis sebenarnya kau. Ndak di kooperasi nak buat kau tukai dia tu lah menjadi jual panci kau lah minyak. Mama ngalih minyak lang kini mangang kini namunya kau nak kicik mana. Kau lindak be kau nak mau jauh dia pungkang dia apa yo. Jo balok kau sinso le lu sebelah ni kau. Mesti yang le. Kita dunia sebenarnya yo. Kok baca itu muku ni? Mangang, wak jantan mana nangis jo. Lelok sang ngicek kalau jantan tu ngicek dia rasa. Ina mana nangis tu baru si dia tu. Ba ada dunia. Tahu lah ini zaman kinin ko orang PPKM idik mangasai mulai dari koperasi sampai sales panji ko kini tu kami minyak kuali pulo di uni ko le kerajaan ambo nan pitih masuk mau ditujuo di uni banyak pitih keluar pada podo pitih masuk anak bini ambo di rumah hantar di mak bak kabarnya di kampung Lah bini ya. Allah tapi ni di kampung aku teh model dunia itu doang kau mencari kerja tetap aja den. Itu Anda itu betul ikut salah nang kini kuah ada ndak ibu kau orang sen di tiang kau kini kau ada kau ibu jurang tinggal selang di rumah den. Kerja banyak dia kau nanti kuah. Kau urusan pitih kau gaji kau tenang selang. Banyak nak cerita serius-serius. Tapi macam ngicau orang jang le. Menjual panci beko ada di Bali pasar petang panci ta 25.000 yang jual ka den. Nak ada lakak dia kau namo orang manggaleh di uni ba acara ka beruntung kalau barugi nak kamu orang manggaleh di uni dah. Tu teh uni payah di ambokin ini tolong lambo. Apa kena di rumah ni? Aden, tak caliak salah dia ambil suap banyak karajo nang kaman nanti tu nang penting halal. Piti yang keluar apa UMR kecil orang tu ya barang gaji sari tu tenang selang. Kau yo biarlah den kuah. Kau kirim ang kirim salah transfer melak lah yang punya bank nak. Lain. Kau yang transfer mereka kau ang yo. Piti koko. Banyak nak cerita coba angkat uang kalau mangicu-gicu orang jang kini kau jadi koperasi yang ngalih panci jang ang kepala dia lakak kena dan biak siso kau. Apa ada siso contoh. Indah sabar ni. Sabar aja. Kau kan Kau biarlah dia borong kau. kan mutilasi yo. Yang kini itu na itu dah wan japui lah. Di mana kini mengontrak kau angkui japui baju saudara kamari. Tinggal di rumah tu. Dalam bilik dia lagi kat 3 tu. Tu anak dia cek wan cek tak ada cek. Kita nak apa tu dia tu. Makasih banyak ya Nici. Makasih banyak Nici. Tolong bawa seketik tu set. Mangalah dia lagi kau anjo. Ada jom itu saya nak tu. Ada kau.